amethang pen puhu pakta kachini aphan kachinilo, isi abang ke Men Ronghang, H.L. Men Ronghang, H.L. Lapen ako Parmendra Ronghang, MLA sir, and also Son thakthaksi KCS doma, KCS pen, kami tong doma. Dimasa Student Union kami doma. Lalu ka DSU, ekoi President या Secretary मौजूद होने से आपका स्वागत है आगे में आने के लिए, स्टेज में आने के लिए। Pulote AAGSU Gorkha President Secretary doma. Ani jodi amatsi itum ke Rongphar Sorkar ke, itum aphan Ronghang Sorkar si recho nangpar. Lasi pini arni ke ta itum Ronghang aso. Apa ke itum recho nangkok ke tahu. Lasi itum ta pini aso amei along mate itum ta Umrangso pini aso bipipo, apa ke neli mata tak ke la, apa ke kan ulong sita lo, neli recho paten pen, recho dengdeng pen, apa ke neli tak ke arni lo, lasi non dak itum dak Umrangso ahavar pini dak itum Ronghang, keluar apa tahu, itum dak ayam sama pen nangkok, apa dak kita ini, udah dak pen nangkok, atau biar apa tadi, dulu, masih soal hasil. Ronghang lo, Chingrum Amei, amahang kethek arni, ningkan 12 pen, labangso arni. Aphusar phisar konat amatsi nangkeplang, laso kachethan kachimung. Koson hak dolo pulote latum abang ke nahok ladam saha lake dak Dima Hasao mate Umrong paman kedam Ronghang akhei bosale Karbi Anglong pen kevang Ronghang akhei bosale laso abang latum chichinipo, lasi nangtum abang pini dak kanta nangchahumrilo. Laso thakthaksi nelitum Ingti atum punon, ma Derong punon, lason thakthaksi alanglitum tame non ason kachehang. Isi dudu nelitum paike tame bahar ko nahok laju dam tame nelitum anan laju. Nangtum Karbi atum ai ko ko kopi meaning lo kori ho. Laso me thano kaki tame nelitum mang ko pura tame kachinghon karju me nai pusi thandamlo ba. Ta. Nelitum ke nahok la ba ko dam ha kachimiti habe. Ko dam ha. Laso penang sungai chinghon laso ko. Laso do kachimiti ha. Ko bin meaning pilo, than than nelitum understand tha. Laso so do miti. Lasi penang atum le mangke milim post kachehang nangji ta do. Usa, ong, ong, olok, oni, jong kachehang, laso kachimung nangji ta do. Lasi laso kephak nangji abang ke, nelitum abang ke kachehang ke, Karbi atum ke kenangsot. Laso phak wa thekthek pulo tangte, laso abe abang ke, mitum abang ke milim post ta ko pulo. Ma lang, no lang, na. Mana hupun ta ko, kati, laso se ong na, kati. Lasi non abang ke laso kachethan laso chimung cheperi lahai ta buni. Ahu po abang ke lahai ta bo. Pini dak ingdeng 12 itum dak Ronghang Nokhum atum laso amahang thek arni lo, itum dak Umrangso si pini ke dak itum talon ponlo. Lasi itum Ronghang asor itum punang kolo Nokhum atum itum dak kemang pon abangke itum ke dak Ronghang atum dak lilo itum, ilo itum Karbi kurpo punang kopo. Lasi itum dak non son hasi pini dak itum Ronghang atum abangke itum athepi kemang pon abangke itum ke dak itum akaprek kaprek akur aphan, akaprek kaprek atum aphan itum dak keber ponji kali, dak itum Ronghang keplang. Kosonsi Ronghang keplang ma, kosonsi itum recho kelong ma, lapen itum dak ephrang kevangji, itum dak Nokhum pen nanglok, itum dak recho pen nanglok, hadak bidi sore, itum dak rat det itum Karbi akhei recho ke itum dak nilip nihang pupelo itum ke Karbi dak chiklo kitur ani kitur adang an so recho lo, lasi itum lahai kam keklem pon mesenji aphan. Lasi itum anokhum ta keseng ponlo, kedamtang aningkan lo, pini chiklo arni lo, lasi itum amahang thek ponlo, lasi itum kemang Ronghang atum ke langsung. Kardom. Pini labangso a-channel kelang abangphu bangphi atum aphan kadokave ta neli ning aklong pen kardom pajirlo. Lapen pherangke abitung aphan sitame neli ning aklong pen RNC ameiphu ahin pen kardom pajirlo. Nelitum kechengsi abangke bangso Ronghang Nokhum keseng nangji kenangsot pu mathate, tebon sitame isi angdeng akesung nangphulo nelitum Karbi Kurpho angbong Ronghang pu atum helo, Karbi Recho atheng lo mate akhei lo, lasi labangso Karbi Recho aphan nelitum along hadak rong arat along sitame Recho pu ateng pen exercise longle lapen kali kalang chok chokche ta kaprek kaprek abangphu atum arbokpo, alangliphan kapasunji aphan rirok titi. Laso ajoine si jasemet pet pen kecheng ako senglo. Tebon sitame nelitum kengkam cheyer bom bang bom aphi an ke nelitum isi a-feeling mate isi nelitum chethak amanglo. Ilitum helo, Ronghang atum helo, Karbi Kurpho pen ke pudamlote ilitum helo Recho lo, Recho pulote ilitum arpu do, Karbi Kurpho atum aphan sitame ilitum emesen atovar japon nangji, lapen ke un-an pen ke ilitum ajutang jubat, pindeng supot, mim rokom kadokave ilitum pereng pon aphan ilitum japon nangji pura nelitum ahin isi feelings vanglo, laso ateng pensi nelitum non kengkam cheyor pon bom vang bomlo. Athema ilitum akhei ajoine, Karbi pu ajoine mate ilitum la inglong aso pu ajoine ilitum aphan sorkar ahin pen sitame kilu kelom mate backward a-community pu nangmathasi ilitum aphan ST pu recognize nangpilo, laso ST pu ajoine si ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council mate dak Dima Hasao aphan sitame sorkar ahin pen ilitum aphan ipilo. Lasi labangso ajakong ke ilitum kadokave ta enjoy rappet nangji. Karbi itum Karbi Kurpho an abangke ilitum dhorom chipupe mate kurjon chipupe ra ilitum labangso ST pu ajo abangke ilitum mane enjoy la rappet long nangji pu aphansi nelitum bangso kamatha pon paphrang ponlo. Lasi ilitum jongsi ilitum ajutang jubat pindeng sumkot nim rokom kadokave jongsi kevirlo pulote arnisi ma arnisi ke ilitum ST pu ta nangvirdetji. Ilitum autonomous state mate ilitum labangso a-council mo aphi ke a-council ke dui teme, dui mane mate lapusi suli voi mane tebon sitame ilitum aphan power abangke arnisi asap arnisi jiso nangsis bom nangsis bom pen bangso ahem abangke hem jongjong chotpo, anujok arjap sai chotpo, ajakong abangke avedetpo pulo ilitum mathadamsi nelitum un-an pen ke la Ronghang pu atum abangke Karbi Kurpho aphan kejapon pen ansose kepaphrang pon thekji aphansi nelitum kachesik kachedang do la-anchot. Non amat ke Karbi la Ronghang Nokhum atum abangke Karbi Kurpho la chiklo kitur adang an, arni tur adang an konama kedo chihumripo, lasi la kadokave a-Karbi aphan ta ning isivet pen, kengkam isivet pen, ingkling isi, klai isi, iri isi, irivet atengsi nelitum keklem ponji aphansi bor-i pon bomlo. Lasi nelitum abangke non la dak Karbi Anglong pe, NC Hills pe, Meghalaya pupe, pu Sonitpur, Tezpur pupe, Nagaland ba Mizoram mate pu Arunachal pupe, nelitum la All India aphan ke aphi alam lo, bisa nelitum la pirthe adang, chiklo kitur adang, arni kitur adang, Karbi aphan anke jongsi nelitum jongsi jakong do, horang do pute nelitum pangrum mosi nelitum aphrang kedamji aphan nelitum chingvai chingsai pen bidi sere pupu chepachoi pen nelitum kengkam cheyor pen pusi kachesik do. La-anchot. News Live kelang do solangdo arat aphan neli pen kurvangthu kardom pajir-iklo. Lahelo pini dak Dima Hasao district mate Umrong apam along, NRC club along, Ronghang Nokhum mate ingdeng 12 amang kethek nangkatalon, ma lason atalon nangkebi, neli ho neneng along pen neng arong lo, lason recho mate dak Dima Hasao kedo Karbi arat ta dak do pu nangli nangchonomri thek apot nangliphan ta kurvangthu pajirponlo. Lason athaksi nanglitum dak pini Dima Hasao along mate Umrongso NRC club along mate dak nangchetongdun manpeng kedo-an atum, pusitame nangtum Meghalaya state pen ta vang, along kaprek state pen ta vang, lapen Karbi Anglong East West pen tame nangchetongdun thai, lapen Moidar, lapen manpeng kedo atum an ta nangchetongdun thai, lapen ex MAC atum an ta nangchetongdun thai, laso nangchetongdun thai pen neli ahin pen neng arong parlo, nanglitum lason nangchorong thek pen, nanglitum kado ahin pen neli kurvangthu pajir.